Cuaca ini dari pagi lagi hujan mulu, dingin banget. Aduh, nunggu temen belum pada dateng ini. Pipa mampet tuh. Aduh, gua ngirikin pipa dulu dah sambil nunggu temen. Aki-aki beli ngapain tuh? Sendirian aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah. Sehat, sehat, sehat. Sehat. Ngapain sendiri? Ini pipa gua mampet. Gua lagi mau ini mau bersihin. Lah, gampang banget. Apaan? Lah, suruh pasukan oren. Menggot. Kan mampet juga kan. Pipa. Deh, pipa sih. Aduh, pipa pasukan oren suruh ngapain? Tugas dia kali yang mampet kan. Ya, iya. Lu ngomong-ngomong dari mana nih? Ya, gua kan biasa kerjaan gua berkelana. Iya. Kayak oma. Lah, guru gua itu. Oh, iya. Iya. Gini, Bay. Heeh. Pas tadi gua mau kemari, Iya. Heeh. lah itu ngapa ada anak kecil kiang mat cungkring kiang. Bocah. Iya. Ada yang atuh gede banget badannya. Iya. Emang ngapa dia giniin itu? Oh, digituin. Dia ngepukul. Ah, dia bocah. bully kali itu anak. Oh, iya. Lah gua dehem aja. Kabur. Bagus sedel. Itu makanya. Kalau nggak ada lu mah kesian tuh Lah, bocah. udah dingkek bay, udah namanya kecil, bener udah udah dingkek-dingkek gitu. Diangkat? Diangkat udah begini-begini kesian banget. Bocah siapa itu kira-kira ya? Kayaknya sih gua kenal itu bocah brudik. Oh, bocah Iya. brudik. Aduh. Ya emang anak-anak pada begitu sekarang, makanya kita kudu hati-hati dah. Punya anak, punya apa, didik yang bener dah. Itu kan kagak boleh namanya orang gitu. Kalau celaka orang gimana digitu. Belum kita tahu ntar babanya siapa, mamanya siapa, kalau masih kita kenal masih orang kita kan Lebih urusan itu mah. Iya, jadi nggak enak kita. Enggak, itu ngomong-ngomong, itu Iya. kan namanya kalau di beksi. Heeh, beksi. Itu kalau digituin, itu kira-kira bagaimana itu caranya? Oh, kalau kayak tadi, Iya. dipegang gini begini. Iya. Ya ada caranya banyak. Iya. Caranya banyak. Lah ajarin saya. Lo mau tahu lo? Lah mau. Eh sudah. Hah, lo. Nih. Diapain? Kan dia pegang sini. Ah, diapain? Oh, dipegang begini. Ah, Lu terus. kasih kagak nih? Ah, Apa gue kan dia Terus? gitu. Ah. Lu kasih kagak nih? dia begitu. Iya. Iya. Lu kasih kagak nih? Ah. Wah, terus kira-kira bagaimana kita ngelepasannya? Gampang. Sebelum lu sampai mukul, Ah, ah. belum ini ngelepasnya bagaimana? Kalau dia apa namanya? Sebelum mukul, kita bisa giniin dulu nih. Tuh. Nih, ini masuk nih. Tuh. Geg tuh. Makanya gua mukul ya. Ke sono tuh iya. Iya. Lengsok. Bukan melengsok. Nah, kalau dia mukul barengin nih. Umpama, cek dia mukul. Tuh. Sono tuh. Badan goleng tuh. Waduh. Oh. Sama. Iya. Umpama begini nih, dipepet nih. Sekarang kita dipepet. Tuh. Cek. Tuh, dipepet. Dia mukul. Gua pukul. Ah, dia mukul. Cek, cek tuh. Sak tuh. Wah, Sono tuh. kejedot gua. Iya, tuh. Dua, tuh. Empat. Begitu. Iya ya. Ya paham. Paham lu. Aduh. Nah cuman begini, Iya. gua bilangin sama lu. Apa? Emang kita merem lagi tahu-tahu tangannya nyampe sini. Kan kelihatan dia begininya nih. Lah kan tadi rumah bocah, Oh wai. iya tadi bocah. Ya, Coba. Kalau kita Ah, ah. ini namanya jadi antisipasi. Iya, Iya, sebelum sampai nih kadang-kadang kan orang kan begitu tuh. Iya, anjorokin. Iya, coba gituin. Tuh. Begini nih. Iya. Kadang ada yang begini tuh. Iya. Tuh, ada yang begitu. Iya. Ah, ah. Mau ngapa lu? Iya, begitu. Mau ngapa lu? Tuh, kan sebelum Iya. tangannya sampai tuh. Oh. Iya. Ah, iya. Itu kalau tepis tuh. Iya, nih. Gituin Ngapa tuh. lu? Ngapa? Dia udah nyampe, Oh, iya. tangannya udah nyampe. Dua-duanya sama. Coba. Umpama sama begitu tuh. Iya. Kita dimpet terus sama Ngapa tuh. lu? Ngapa Tuh. lu? Buat tuh. Ah, anjir lagi gitu. Ah, iya. Ah, habis itu mah. Ini kan sebelum sampai tuh. Ya. Jadi nih begini. Ya tadi. Tuh pelannya nih, pelannya tuh. Ini kan sambil nangkis sana tuh, sambil nangkis nih. Kalau dia udah mukul nih, sebenarnya pukul nih. Kalau dia pukul, tuh bisa ke sini juga tuh. Tapi yang penting kita bongkar ini dulu kan. Atau kita bongkar itu, kita ambil. Ini kita tarik badan kita apa namanya geleng sono. Tuh. Ikut ya. Iya. Jadi jangan tangan doang nih. Ini kalau kita tangan doang, kita gitu masih keras tuh. Iya. Tuh masih keras tuh. Tapi kalau mau badan kita goleng, apalagi kita kagetin goleng, set. Ya. Paham? Ya, paham dah. Itu. Ah. Aduh. Apalagi? Kali terusannya lu mau nanya apa lagi? Kalau ini Bang, kalau dipegangin, Pegangnya gimana? Ya kan tangan kita dipegang nih. Tangan dua. Iya, tangan dua. Yang pertama kita jangan narik. Kalau narik makan tenaga ngebongkarnya. Tenaga ya? Ya, jangan narik. Iya. Nah, biasanya kalau orang beksi paham tuh. Ya, kalau kita narik nih makan tenaga nih. Ini kan kemarin nih. Iya. Ini kan dia kan jempol doang nih. Iya. Jempol doang padahal mah kalau kita angkat doang, bareng badan kita kita dempetin tuh. Wah, Terlepas. pas ya. Iya, coba. Tuh, terlepas. Lah, Ya, lu kencengin banget lah, coba lu kencengin gampang banget. amat. Lu kencengin banget lah. Tuh. Ini kenceng banget, Pak. Tuh. Orangnya deket tuh. Buat ke situ boleh. Terlepas. Nah, Kalau kita mau kayaknya gini. Susah ya banget, iya gimana? orang jempol doang gimana sih jempol doang? Kalau begini, Bang. Oh, sama. Iya. Sama nih. Gua patahin. Ini kan jempol doang Iya, nih. iya, gua patahin. Kalau ke sono keras. Keras. Yang jempolnya aja kita ambil. Tek. Sabet nih ganden. Buak, buak tuh. Iya. Tahu, gerak. Nah, ini kan begitu, Cep. Waduh. Iya. Atau lah, kalau dia begini atau bisa juga begini nih. Nih nih, kalau orang back sini. Enggak yang tadi model kayak tadi begitu. Kan begitu tuh. Ya begitu. Nih. Ini kita paranin tuh. Tuh, ininya nih. Ini kita pegang begitu. Iya. Ini kita paranin tuh. Ini sikut nih tuh. Tuh. Aduh. Ya. Waduh. Kan ngelibet dia tuh. Dua tuh. Ya, ya. Atau tangan sebelah sama. Coba tangan sebelah. Gimana? Iya yang ini. Ya. Ini kemarin kita udah bahas ya yang Iya. begitu ya. Iya, udah. Ah, tuh. Tangan sebelah sama kalau kita mau paranin. Tuh. Lama juga ya. Pakai sikut nih. Dua tuh. Ya. Kalau udah kemari, cuman kita jangan terlalu ini sama kuncian. Biasanya kan orang sama kuncian mulu tuh maunya. Jangan. Jadi kalau udah begini, Serang dah tuh. oh, serak, drug, Serang dah tuh ya. drug, iya. Iya. Jangan terlalu ini sama kuncian. Udah begitu mau dua, udah. Habis ya. Tinggal kayak apain kayak gitu. Nah, itu dia. Iya. Alhamdulillah. Nah kalau pegang tangan dua, dua-dua pegang gimana? Iya. Nah lo, gimana tangan dua? Hah? Gimana coba? Ya ih, jadi gua kata tuh jempolnya kan enteng kalau jempol lo. Oh, Kalau jempol. kesono iya. Jempol. Ada dua cara nih. Ya, yang pertama. Tuh, Satu. kencengin mocep. Kencengin banget tuh. Tuh. Iya, kena. Yang Kena juga. Yang kedua, Iya. tuh, tuh ke atas. Tuh. Ini kalau nih ke atas nih. Ke atas tuh. Kalau dia kagak lepas sakit, sakit nih gelangnya tuh. Oh, Ya. Tuh. Iya, ininya nih sakit nih. Lagi cara ngambilnya nih. Pelan-pelan, Iya, biar yang tuh. lain ngerti. Iya, nih. Pelan-pelan. Tuh. Tek. Nih tangan kita nih, tangan kita gini. Iya, Tuh. tekuk. Ini pasti nih kalau kita kagetin dia pasti dilepas. Orang sakit dia. Iya. Heh. Sini sakit juga nih. Iya. Iya. Coba lo. Coba lo cara yang kedua. Tuh. Heeh. Nah, berasa tuh. Bisa. Bisa. Cuman ingat lo. Cuman ingat lo ya. Sekali lagi Bu, pegang. Yuk. Sekali lagi jangan sekedar lo ngebuang. Jadi ke bawah. Oh, di. Ah, ke bawah. Tak. Kalau lo ngebuang dia kurang sakit ya. Jadi tak, Ke bawah. Ah, gitu tuh. tak. Ke bawah. Nah, tuh udah berasa tuh. Tuh udah berasa. Ya. Kan, Bisa coba gua. lu ngerasain. Jangan lu lepas dulu ya. Ya. Cek. Rasakan? Aduh, iya. Ih. Oh, begini. Gini doang. Beresek, iya. Begitu. Siapa Iya. yang mau ngerasain? Eh. Boleh datang kemari. Iya. Udah doang. Oke. Kayaknya cukup lah. Lu paham ya? Paham dah. Ya lu pahamin dah. Ya, Ah. mudah-mudahan tuh anak tadi tuh dia pun pada belajar beksi. Oh iya, Biar nggak kagak apa-apa. dibully Ya, nggak sama apa-apa. teman-temannya. Ya. Ya nggak apa-apa. Iya. Boleh kan, Bang? Boleh. Ntar gue bilangin babanya, Heeh. gue suruh belajar di sini. Iya, di iya. Saung Jantuk. Boleh. Ya, ayo. Tuh, begitu, Cep. Jadi sebelum tangannya nyampe bisa kita tepis begitu tuh. Duak tuh. Kalau tangannya udah sampai, cek, nih mendul, duak. Kadang-kadang kan kita ada yang digituin di tembok ya. Iya, Iya, dipepet, iya. di bepet. Itu tadi. Gitu. Jadi pokoknya apapun itu kalau kita tahu kunciannya, kita tahu caranya, teorinya mah udah gampang aja dah. Gampang. Apaan juga kalau udah tahu, apalagi silat. Kalau udah tahu teorinya, tekniknya, caranya, pasti gampang. Begitu juga nyari duit. Ya. Gampang kan? Ya nyari duit juga kalau ada teorinya mah gampang, kalau tahu, kalau paham mah. Iya, kalau nggak Iya. ada, Kalau nggak ada ya mampet. Ya kalau mampet mah gampang. Iya. Panggil aja pasukan oren. Lah.